Kawéntenan mall perizinan saking Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, DPMPTSP, Kabupatén Badung pinaka pamargi becik sajeroning ngicén ayahan majeng invéstor ring Badung. Majeng invéstor sané mamurug majanten patut katiwakang pidanda. Parindikan punika kabaosang anggota Komisi 1 DPD Badung sané ngamongin perizinan, Madé Pundawirawan. Manut politisi PDI Perjuangan saking Désa Mambal puniki, Badung pinaka genah wisata internasional akéh karurug invéstor sajeroning nglaksanayang investasi. Nambakin pawangunan akomodasi pariwisata sané nénten madué ijin, Pemkab Badung malarapan antuk Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, DPMPTSP, setata midabdabin angga. Sakadi antuk makarya mall perizinan. Mall perizinan pinaka pangupaya ngicén ayahan mangda pangurusan ijin majeng invéstor saéndangan. Madé Pundawirawan ngélingang para invéstor mangda sampunang kantos mamurug ring kawéntenan perizinan sané saéndangan. Bagaimana kami akan memberikan sebuah pengayoman dan pengawasan yang maksimal terhadap investasi yang ada di Kabupaten Badung. Kami pun sudah berkoordinasi dengan ini Pol PP, bagaimana mendata semua investasi-investasi yang belum memenuhi persyaratan perizinan yang ada di Badung. Kami dari Komisi 1 sudah sering turun juga ke lapangan. Kemarin terakhir di Risprada, karena memang dari manajemen katanya mau menjual, ya artinya ke depan perizinan itu harus dilengkapi secara maksimal, bagaimana mengikuti regulasi yang ada di Kabupaten Badung. Madé Pundawirawan ngaptiang, mall perizinan prasida nunas kawéntenan pamurug, santukan salami puniki akéh sané ngwangun dumun, wau midabdabin ijin. Badung antuk piade sané ageng, mawinan pemerintah setata mautsaha ngicén ayahan pinih becik. Pinaka anggota déwan, anggannyané ngaptiang yéning wénten pamurug, mangda sumeken katiwakang pidanda. Supiatna Balti.